Güzel alanın güzel çayı olur. Ya Hak. Ti de vana fekê xo ra nêsimenî, zu zerrê xo ra simenî. Honde bes o ya. Doğa peru da nêsit. Para vermiyorlar, bir şey yapmıyorlar ya. Vallahi. Nalet olsun. Nalet olsun. Xamasê suyê gonya pîyê ho vanê, tursî gonya pîyê ho vanê. Kotî ra bijê? Allah Allah. Vallahi. Vanê qewa pak nîya. Ya o kahve sizden de temiz, benden de temiz. O Allah Allah, ha, gene bunlar ne yemiş, ne içmiş, kim ne vermiş ya. Avzet. Dört tane çay, üç tane verelet, bir tane lezo. Bir tane de Coca-Cola. E vaze kutik oğlu kutik, ti na kola ça simena ya? Yo, özellikle moa to sinca to ra to nêdenî. İki tane de Fanta koy gitsin. 18, 23, 32, 44. Buna KDV'sini de koyam. 45, 50'ye yuvarlat gitsin ya. Memo. Ney xo ra di doy simite ya. Bazı jê mesko keno kotî ho ya. İki tane ayran. Değer mi yani iki ayran ya? Bir tane daha koy gitsin. Ha? İyi bari ha. Namussuz. Ağa o, he? Üç kahve, bir verelet, bir lezo, bir tane kuşburnu, ya da şey çemesen, her çi zono ha. İki tane de Coca-Cola içmiş. Hesabê ney daha rind o. 75, buna KDV'den biraz fazla koyam, yoksa devlet bana koyar. 75, 85, se kağıta pake şêro, kerro zaten toa nêvîneno. İyi bak, ya. Qedaya nîyajnîye ra ser bo. Ya Hak kena, ben sana kaç kere dedim damsız girilmez buraya. Yo, çeo. Burada. O çiva, yanında kocan yoksa giremezsin buraya ha, o çiva. Qeydek tu veto. Ma tu bu abiyede tu, ben o çukur te dünya yena. Allah şer. Neyse, bir xêr ama bir. Xêrê to sarê to bro. Tövbe, tövbe. Bu gene herhalde sol taraftan kalktı. Kutuko piyesa. Bir, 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 öyleyse bir. Kutuko piyesa. Kam rê vana? Ma to ra vana. Ya hasa bira, ça vana ya? Gel, gel, gel. Gel, ileri gel, ileri. Yürü. Daha da gel, daha da. Nazeroş. Na. Ya Yaw, naza camêrd nîseno ro, ti bê ta ha. Gel, sağ yap, gel. Nerede Ermudu? Suro. Bê, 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 bê. Gel, sağ yap. Bê so aza. Abi so. Ne? So, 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 so. Ha. Dur, hop, hop. Hop. Yero çaw. Vinde, vinde, vinde. Ha, topla gel. Ha. Vay, vay. Ya, ver o, o da ke qina, o na da ke bîya, ha. Gel, gel, topla, top. Sağ yap, sağ, ha, sol değil. Ha, sarê ma de bîyo pîyor, bîyo pîyor, bîyo solcu ya. Ya sağdan gel. Ha, gel. Gel, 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 gel. Koy qinini, koy. Ha, ha. Ya. Of ya. Hepsi solcu olmuş. Ben sağdan geliyorum, bu soldan geliyor. Ya, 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 ya. Ya, ya. Şey mi, kam merdo? To mi vîra nê. Pîyê to şîyo heqîya xo. Ma pîyê mi no wes o ha vara. Nika çik o nîyade, sağ ol, xêr a. Nêro nika ti ma de dewa çino kena. Sen dur hele, ben sana bir orelet koyam. Simena to orelet. Çond kaxit yo? Ya o canê to wes o, to ra paro çon çik o ha. Nika her çî bîyo balî. Vanê, gonya, gonya. Te besime, mi ra o, mi ra, ha, ez pero nêjo. Ya, ya. Ha, o nêjo ya. Ez xamê to yo. Yê baba ya. Yero ez xamê to yo. Ya sen iş bendendir ha. Yê baba ya, koy, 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 koy. Na şur ra to yine. Kamij ke uzuzo ey bide, kamij. Nêre kamij ke uzuzo ey bide. Ti pero bena mezelê se kena, pero nêdana ha. Bedava benden ha. Hayır. Çeqer cike ma, çeqer cike. Çeqer ke simit şaralık olursun. Ha. Çeqer olur mu? Zaten benzin solmuş. Ha, sana kan lazım. Nîyade, nîyade, nêzone. Naç. Yero, çond kotku kena ci. Oo, mi kepçe dina kerdî vallahi. Vay, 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 vay. Vay, vay. Ha. O ça ti hen kena? Yero ti ça hen kena? Ti ça pînayî xapnena? Ti mi de dewa çino kena? Ez urc ra. Ha, ha, meso, vinde, vinde, ha. Ha. Ya da ha, jê gonya tu ha. Ha, to rê Erzurum sekerî, ha. Seker, çond hebu erzenê ci? 10 tane erzena ci, jüye erzena ci, çond tane erzena ci. Pahalıdır, bir tane at yeter. Jüye ke cêr çond qat dîne ke cêr cîne çond qat cena. Ya o pero mero mede, ha. Jüye to rê cêr bes a. Ama vinde na girs a. Ha. Tamam o. Ya. Hure bîye, hure bîye. Sağdan sola, sağdan sola, ha. Piro meda ha, no dingîyo ti kuna ka. Bardağı kırırsın ha. Ya bide ha, kena bide ya. Anîya ha. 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 Ha, rind o, seker ho bes o. Rind o, rind o ha. Ez pero nêdan. Pero mede, pero. Sera ser terkên. Tu sera terkên. Ya jêner o verdîno de zok alma guret ha. Allah Allah. Xêr ama, sağ ama de. Xêret, xêret. Nêre to apê to ame naza ewro? Apê to, to ame naza ban? Ame ama yanî nêzon, vajîne nêvajîne. Ame. Ame ama tenya nêbî. Kuyta. Heh. Kam tey bî? Vallahi yani zoruna gitmesin ama bir karı vardı yanında. Kıypa. Kıypa. Heh. Kame bî? Bazı nasıl konu? Ahmet da vake werelet ver, kola ver, fanta ver, diyor çık ver. Hepsini vake benden yaz. Ay simit. Ha, çi simit? Ma simit ma se kero? O vano a simena. Ma pero. Ya yazık. Ya da hak. Ben hayret kalıyorum. Senin gibi gül gibi karıya nasıl kıyıyor böyle yapıyor? Yani ha Fatma gırık ha sen. Ya, ya. Önden Türkan Şoray, arkadan Fatma Kılıç. Ya, ero kokmîye ama, kokmîye ama. Haq zoneno ke gençliğinde de Ago Yıldızoğlu'na benziyor. Hani Ago Tuğbay mıydı? He, ona benziyorsun. Her çî ma dest vecîya şî. O waxt gul û çîçek kerdêne topi. O waxt vatêne qedao ke to rê yeno mi rê bêro. Ha, o zaman ben de söylerdim sana. Allah Allah. Ha, nika, nika tövbe bo, ma nonê rê kerdîme motaz. Ma nika artık senin çorban gitmiş, suyun kalmış. Normal. Allah. Nêro hevê tumono qina ho rê nêceno. To rê tumono nêceno? Tövbe bo. Allah Allah. Vêsano, vêsano, kutko vêsano, ağao. Ağao. Nîyade, nîyajnî. Ez so. Jüya çinika de derge bî. Ha böyle 1,70, 1,90. Ben desem sen iki de. Ama cindırlop gibi karı. Yani adam boşuna söylemiyor çayı ha. Ez so. Ero. Wayir vejîye, mêrde xo rê wayir vejîye. Nîyade yeno ta, qarî getiriyor, vano çay ver, çay ver, çay ver. Pezoy pero mi nêdano. Ti gêna xeta mi de vînena. Ya. Seyda vano, so gere bike. Heh. Bere. Qereqol? Bere qereqol. Ha, polîsa zî kenê. Hurmîne pîya bere ya. Ya xeta cinike çin a, yî va qaya polîsî bena. Ez so. Kata sona? Ez so. Eve Xizir bo ke ez so. Ya de, ya jî gos mi de, iki tane karakol var. Ti so qereqolê Kirîk. Yok, pardon, so qereqolê Pax. Qereqolê Kirîk, ey nas kenê, ey rê toa nêkenê. Pax qereqoluna ki, vaze böyle böyle, vaze beni şey yapıyorlar. Yani Tirkî de ona nasıl yapıyorlar? Kandırmaca yapıyor, aldatıyor, aldatıyorlar. Heh. Heh, heh, bak. Ez so, ez so ney, bonzê qereqol hurmîne. Heh. Yine pak buşî. Bravo. Pak bukuyê. Heh. Cîne dîne feka biyarê. Heh. Ez so. Senin gibi karıya yapılır mı bu ya? Ne kot de sonê? Sona karakol. Son. Son. Ha, hadi şöyle. Ne ti ve Heq kena, kot jêde danê piro. Jêde kot danê piro. Berê uza. Berê. O zaman so qereqolê Kirîk. Ez so. Uza. Cîne feka teber kerê. Hem kolî danê piro, hem daru danê piro. Rind kenê. Rind kenê. Rind kenê. Ya zaten bak sen gül gibi karısın. Yani sana kocan da yok, onu siktir et, at dışarı gitsin. Ya. Ti raşt vana. Kot de son. Yerin yoksa gel bizde yat, Xizir olsun gel yat ya. Vallahi gel bizde yat ya. Ne olacak ki yani? Allah. Kot de sonê. Na het de so, na het de so. Dön, dön, dönüş yap. Arkanı dön. Sağ yap, sağ, sağ. Ha. Ha. Ha, düz git. Nê van, van. Fiştano sur pavî. Fiştano sur pavî, çinçinkin dünya. Ha, ha, dergê bî mesela. Ha. Çirkin bî. Ha, namê ho herhalde ke Elifî. Vatin, boyna vatin Elif hiç, Elif hiç. Malela keskurine, malela aspizine. Kendini şaşırttı. Bu taraftan git ha. Neye son karakol to rê? Karakol naza de so, so teber uza de so. So naza de jêde danê piro so uza. Uza nîyade qewa, qewa ha uza, qewa na hepse tu. Gel, topla gel. Ha. Ha. Virarde so, virarde, virarde. Kote. Anaza de so. Ala mi ra vaze, van fose sare ra bîye. Ya o heya, heya ha. Fose sare bîye, ne yapacaksın artık? Fiştanê, fiştanê xo derg bî, kilm bî. Derg bî, derg. Heh. Ma çinkin bî. Çinçin bî, çinçin bî ha. Ha, Çin malıydı ha. So. Nika. To mi rê çay kerdo ci? Bari kendini şaşırttı. Ha? Van to. To çay kerdo ci? Ya bu güzel değil, bu yaramazdır. Yani bunu yabancı müşterilere veriyorum. O kralın o yemez. Ha. Çi bisimî? To arebe sona qereqol ez. Ero çutir şêrî? Ya ha, ya ha. To boş kerdî beni naza qewa so teber cade, orada otostop yap. Bu iki elini kaldır, böyle kaldırma, döveceğim seni. Böyle yap. Böyle yap ama otobüs niye? Yani özel araba kahve tene giy abi ke, tamam mı? Hemen döşeğini böyle karakol. Ya. Ha, ha, arabayla. Ha, tamam ama dest o niye abi ke? Ya, ya, qeda to jo na se so ha. Ya, so qereqolê Kilîg vanê uza rind dêne piro. Qereqolê Kilîg ne? To sarê gure kerê. Ya. Ya, vay, vay, vay. Vay, vay ya. Ha. Ya. Nazar. Her çî ma dest vejîya şî. To çay kerdo ci? Nê, nê, çay çin o, çay hona ser nêno, so. Ma no çay o? Ya o çay diyor ha, ha, o hem kerda ci ha. Ha. Ha, göstermek için, müşteri görsün, gelsin ha. Ya, ya. So. Ya da, ya da, zernê mi bervet, kutike vêsen. Allah Allah. Ya da, doğa çin o ha. Hana bak ha. Baş ver ya, vay, yazık ya. E, kutik. Allah Allah. Röti, werdi. Ve röt zonîye mi dezenî. Ya so, so, tarî yo, so ha, so ha. Ez nêwes. Kot de sonê? Na virada ra so. Kamcî ser şey? Na hetê çê ser so. Za paxo ya qereqolê. So zade mi to ra va ke destê ho ha bî, to benê qereqol. Çitur cinê awa? Çitur? Nîya bike. Nîya kenê. Heh, bravo. De so. Hem pero nêcenê? Pero nêcenê, nêcenê. Nê, onca ki çor kuruş bide mi. Belkî nêvo ke. Ya mi ser o perey çinê ha. Mi ser o çinê. Sen selamı söyle, onlar getirirler. Ya, ya. Halê to. Ya işte, daha de so, daha de so. Ha, to sas kerdo ha. Ha, daha de so. Zonîye mi dezenê. Kotî to dezeno? Zonîye mi dezeno. Normaldir, normaldir. Van tenê roj hona şêrî ya. Qereqol. Tarî yo, kuna herê. Malele. Tarî yo? Tarî yo, so, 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 tarî yo, so. Asme şîya çê xo. Ya asme şîya, astarey çê tu so. Astarey vejî. Allah'a emanet ol. Ya da. Tepîya mi de nîyadana, tepîya vana zerrê aw kute mi se kerd ya, ya. Ya, kok de sonê. Ha. Nazade. Nazade. Na çela. Nê, nê, no, nê, no, nê, ha. Atana şu, ha. Kok de şey. Ha, uza de. Sonê qereqolê Kirîgî. Ha. Ya, son. Son. Ne biyare. Kolî sate bîne kenê. Danê piro. Malo Îvo. Malo Îvo ya. Namussuz herif. Güle güle, güle güle, hatimler olsun. Xatimê to, xatimê to. Oğur bu, oğur bu. Fiştano supre bî to. Fiştano supre. Fose sere ra bîye. Sare ra bîye. Haq belaya xo ve to. Karı kafayı yedi ya. To se va? Van Haq belaya xo ve Îvo Axayî do. Ya, reyna vaze, reyna vaze. Ha. Reyna vaze. Güle güle, gidişin olsun da gelişin olmasın. Öf. Ya Îvo Axa seni ne yapsın Allah aşkına? Kaç yıldır banyo yapmamış, kokuyor ya. Fiştano sür banyo. Boşu boşuna vereletimi harcadı. Bunu da yazmamışız ha. Of. Ya jî me, me, so to ra van ha. Tövbe, tövbe, tövbe ya. O Îvo Axa. İyi akşamlar. Ya hakikaten ana Tirkî çik o, iyi akşamlar çik o ya. Vaze ma ve xêr ya. Se vajîne? Vaze ma ve xêr. Vay, vajîne ma ve xêr. Ha. Nêro ma Tirkî ke vara ma Tirkî ma ve xêr çik o. Oo. Merhaba, iyi akşamlar. Papağan gibi tekrar. Ti hata mevaze ma ve xêr, ne çay dan to ne toa. Ah, git orada dur. Ez hata mevajî ma ve xêr, çay mi nêdana ya. Nêdana. Baba çörü to ya. Namussuz insan ya. Ya ben şimdi nasıl söyleyeyim? Ya o aşağı kahve açıktır yoksa kapalıdır? Ya ha, qewa ses açmıyor kapalıya ya. Kerda kapa. Tabii kapalıdır. Ma ça kerda kapa? Müşterisi yok. Müşterisi yok. Ma ben var. Ma so. Ma kapalıysa nasıl so? O zaman zonê ho qesey bike. Yere zonê xo qesey kena, se kena, na sizin bu dilinizden ne çıkar? Yere sizin dilinizde savcı var mı? Hakim var mı? Avukat var mı? Na zonê sima de çi esto? Ha? Ben hiç kimse görmedim, sen Toto abi. Ma ti ke biwanê zonê ho bimusê, avukatêk vejîno, savcîk vejîno, doktorêk vejîno. Her kes ke jê to tirkî qesey kerd, çîyêk nêvejîno. Allah Allah. Raşt va. Ya raşt. Ma ve xeyr, ma ve xeyr, ma ve xeyr ha. Ha? Bize çok yemek. Ha, öyle ha. Yere çay var mı? Ya çay yok, ne var ya? O vakit bana bir veralet ver. O sandalye mi o dot. Ne diyor? Ha. Her zona pisinde sero kutar. Evet, televizyonu çalıyor. Alo. Ha, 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 ez o xalê ti ya. Nêro Sekna wa? Xala min a, xala min a, Emîna wa, Emîna. Emîna? Ha. Selam söyle, ben onun çok şeyini yedim. Selamê mi vaze, haqa da emser zof a. Zeqemê to bo. Of. Ha, xalê. Ya, ya. Î bo kerdo taro hana. Va xêra to kerdo nîya. Ha? Xalê mi nêweş o. Ölmüş. Merdo. Ya merdo. Ya o haqa nêkero. Weş o, weş o, nêweş o. Ölmemiş. Ölmemiş, ölmemiş. Ben dedim belki ölmüş. Vano su medano doka. Ha? Ma ha kena çikê ho esto? Beştî yo. Karpuz olmuş. Ya o karpuz nîyo, yî va qaviz, qaviz olmuş, qaviz. Ya tamam, karpuz olmuş. Ben de oldum ha. Gene vaze fitil alsın ha. Fitil almadan geçmiyor ha. Tamam, ala vinde. Ha, xalê. Of. Van sima bivetêne doktor, ha. Hîraz dêne ci, derjên dêne ci, fitil dêne ci. Çor fitil çê sima de esto. Baba. Sene fitil o haq kena? Fitilê çiraqay. Ya o fitil nîyo xalê, xalê. No îlazo nîya jê bêçika min o barî yo. Ha. Qilix ra vezeno nîya cêro perneno ho. Yero bira, bira, o ne bilir senin bêçikin mêçikin nedir ha? Affedine kota zonena. Ona söyle, ne zoneno? Ay, tek son tortor, ben giderim ha. Alırım, ondan sonra o koyamaz, ben koyarım ha. Kendi kimi de ben koydum ha. Bo. Ya Yîma Axa. Ha. Nika ax kena qeso ke ti vana, gosê to hesneno. Ya o sene qeso ben giderim koyarım. Yani benim dayımdır, ben gider koyarım. Sen niye koyuyorsun ya? Tövbe, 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 tövbe ya. Yola şöyle, tök şöyle, dayıya tök ey. Ya şu ax kena. Ya size iyilik de yaramıyor ha. Dayı Emine ben giderim koyarım. Ha, bari. Koy. Ha. Yani se van zona. Ha. Yani no îlazo neydi? Ha, Tirkî de neyê se vanî zona? O ilaç nîyo, fitil o, fitil o. O fitildir. İlaç değil. Fitil o. Ama yani Tirkî de bunu diyorlar ki, gune maqatê ho bîyo. Meqes sime diyor, meqes satira xalê mi, meqes sene meqes o. Maqat, maqat. Ya gostana. Ha. Gune qina ho bîyo. Ya tamam, tamam, hasa sima ra, tamam. Tamam, ez ken qina ho, tamam, hasa, hasa. Tamam. Deqa bak, bena çi fîna, çi fî, ha. Ti caris kerda? Ha, vana ti ho fî vana, berê cinîya ho fî vana. Ez qeda elî daye bîjerîne sona. Ya fitil o, nika îlaç o yani, onu koymadan geçmez. Tövbe, tövbe. Ya ben başta söyledim. Yero ala vererek bidemez. Ya ala bir ezik pak yani, o ne, sende peskir var mı? Ya bu temizlik bezi senin peskira ya. Öyle tika germ onu, senin bu kafanda klima çin a. Ha, mera klima var. Ya elektriğe de zam geldi. Ya yine to yena ke iki pantolonla mi sero bifetelno, aklına zam geliyor, söndürüyor. Pantol yarıda kalıyor. Aşağıda ütülemiş, yukarı kalmış. Ma ju ponçe to ke ütü kerdî goş. Zaten her gelen pançamıza yapışıyor. Sosyal mesaj dana. Yero se kena ti, biraz fazla koy. Sen o sormadan ne koydun? Hala vindir. Ya to nêva ke werelet ver. Werelet ma hele kendi kara gözünden ne koyuyorsun? Ma werelettir ha. Hala vindir. Bu ne? Bu çifttir. Tövbe, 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 tövbe ya. Kuş bu, bunu. Ne? Pirnika mîrsika. Pirnika çina ya? Mîrsika. O sene işe gösterme ya, boş ver. Ana, na şaçık o. Ha, ha, dur, ne var? Ha, qewa, o Nescafe. Kime oluyor bu? Gençler içiyor onu. Ma ben de içerim. Sen içme, krize girersin. Allah Allah. Krize sokturuyor. Abi kalp krizi geçirttiriyor sana. O zaman kalsın. Ma bu çıktı. Limon suyu, o limona. O çina ya? Limona. Ha, o güzel, onda koy ya. Ma peki, ha, bu çıktı. Ha ki portakal a. Ha, çina ya? O portakal a. Portakal. Ha. Tamam, o vakit Allah vinde. Hevike bundan, pirtike de bundan koy, kokteylen yap getir. Ondan koy, ondan koy, ondan koy. Ti zona fiyatı ne olur o zaman? Ne olur? Pahalı olur. Pahalı olur. Nasıl? O vakit hıtmında bir portfolyo miksi. Bundan, bundan koy o zaman, boş ver. Bir tane daha koy eğer çok pahalı oluyorsa. Hep bir kek çay çıkardığını tuhaf. Ha. Bir damla da çay damladı. Ya her bozulur, olur mu öyle çay, olur mu o da? Ha, kokteylen di tane çidir beni. Kokteylen pahalıdır ha. Gençliğimde ben hep kokteylen içiyordum ha. Nere bu Erzurum sekeridir? Ya, ya. Gırstır, güzeldir ha. Yero na malê kutik nêşkîno? Pense yok mu? Ya o hak kena yi baka, nazan. Bunu kır ver ha. Kırılmıyor ha. Of. Bi seker ta verdo, şiyo mi vîra. Bi sekeri bıraktık ha. Ben de, ez de niyajniya to ra pirinca girdik ha. Kendinizi zayıflatıyoruz ha. Piriz diyor, periz, periz. Perize gittiniz ha? Kutme de ya. Ya bu yaşta size olur mu hakikaten? Yaşlısınız. Sizin bol bol yemeniz lazım. Niyajniya to o şer kena televizyona çıkıyor, ne o kendini gösteriyor orada. Plazma. Plazma, he. He. Orayı şer kena, bir cenike pepales topu. Polentes topu. He ya, a topa girsa. He. Cenî xo ser xir kenî. He. Vake nîste yaxe mi ra, vake mi ra ae bije. Zonena. He. Mi ci rê gurete, nîya to xo ser o xir kena, sona bu, bura xo ser o xir kena, yena oda. Merak ediyorsun ha. Kendini zayıflatıyor. Ya o hêfê to ya. Sona peru dana to pecena ya. Ya yi baka bana niye danışmıyorsun ya? Ya o telefonu sana kastıyor. He. Eşer uza zondo gır gır görecek. Hem bikero. Tabii zayıflatıyor kendini. Orada diken var. Ya diken batsa ne olur? Akşamları çıkartırsın ha. Allah Allah. Dikende guruk var, guruk ha. Gurnuge gesta ya. He, gurnuge bize çok batıyordu, ne olmuş? Gira, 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 to bardak werd ha. Keyfini çıkarttırıyorum ha. Oh. Gel ala renk ha. Yero senin durumun nasıldır? İyidir. Durumê to çitur o? Ma ta ama rê pers ke vaze çutur ya. Ama boyna vana werelet vermiyoruz, koktelen vermiyoruz, çik ver. Durumê to çutur yo? Seni murazım gördüm ha. Ya a roza ke sima a dede çêna ho arde kerde çêverê mi. Heh. Kaşke a roze şabîne ma nêguretêne. Yero ma ke çêna da to man ke ti sera qina xo na bota kenê. Ya bao. Ya huska, huska çocuk olmuyor ha, kurudur ha. Çika? Huska. Wele ve toro. Ben sana dedim o küçüğünü al. Ti şiya nîsa qina nara. Ya Haq kena ça zûr kena, nika ez ke zewejîne ti tay nêbîya. Ti kata veyve mi de tay bîya. Ankara'daydım. Ma keno ça vana küçüğünü al, ça zûr kena. Ya rüyamda gördüm. Ben buna var ya, ya pere ke mi nade diye doktoru üç tane bina kaldırttırdım. Ah kena. Tabii. İstanbul, Antep, Urfa, Gaziantep, Diyarbakır, Elazığ, o çax mi berd Erzingan, bir tane genç çocuk böyle gelmiş. 96 vilayeti gezdirdin ha. 96 yok, 82 yok ha. Ha. Neyse ne çocuk dedi, beyefendi dedi, teyzemin çiki var. To ra vanê. Ha. Ma to se va? Ma se va, va çocuğumuz olmuyor. Ma to rind va. Çocuğumuz olmuyor. Lazek vake, amca vake, artık vake, kafanda bunu sokma vake. Şimdi vake çare bulmuşuz. Mi va çiktir çaresi? Heh. Vake tüpten bebek yapın. Bo, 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 bo. Ha. Ya tüpten nasıl bebek oluyor? Ma öyle dedi. Neyse ne, ma amê mi çi? Ez roza bîne şune Xarpêt. Mi ju tüpa de girse guret amur. Sanayi tüpü. He, sanayi tüpü. Ma se kenê? Gos de ha, çocuk yapacağız ha. Şimdi nika sondane merdîme ra, a tüpü nîya fîme werte ho. Karı o taraftan sarılıyor, ben bu taraftan sarılıyorum. Yani sanayi tüpünü ortanıza koyuyorsunuz, o diğer taraftan sarılıyor, sen buradan tüp bebek yapıyorsun. Heh. Tabii, ha, ser ra jêde ra tüpü werte ma de ra gene olmuyor. Karı korudur. Yani tüpte hata yok, karıda var. A, ça ma ra nêvana, ma ki ortê xo keme. Ya yê to domonê to estê, nika se kena, ha Allah Allah. Tabii, doğru. Gene de olmadı, ne yapayım? Uğraşma, uğraşma, patlatırsın ha. Ya keşke ben evde olmasam patlasa, alsın götürsün onu. Ama işte, Allah. E, ti ci ra vêrda ya. Ya ma se kenê nika? Tövbe, tövbe. Yero guneka, a cenike, ta nîya haqê xo taro. He. Sen onun gibi insan bulamazsın. Ya Haq kena, sen onun gibi insan bulamazsın. Yani, limune da bu şey, o razı. Tüh, xêr haqê to. Ya, ha, iyi bak, neyse ne, ben sonra sana hesabını soracağım. Bir şey yok, bir şey yok. Niyajnî ame, ame da. Kam ame? Niyajnî ame. Sa ama. Ame to pers kerd. Ma to se va? Mi va ame şî. Ça hosi mi şî. To rind vat. Yani o şeyi söylemedim ha. Karıyı marıyı falan söylemedim ha. Ben biliyorsun zaten. Yero ne karı? Ya ti sodir nîyama ta? To va çay simit ben. Tövbe İmam Hüseyin, ez kota uğramne. Ya oğlum sen rüya gördün, ne gördün? Ya iyi vaka var ya, sen var ya sen. Neyse ne, tamam, tamam, ben söylemem. Ya belki hewn diyor o. Tabii, tabii. Neyse ne, söylemem ben onu. Neyse, rüyada da söyleme, boş ver. Tabii, tabii. Ya iyi bak, dinleyemedim. Neyse. Ana. Tövbe, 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 tövbe. Bardak bu ya. Oh.